kajkormoni 5 bosoro bahai khe kaham khai man aboni bagwi chesta bebakno khaikha. Ebong kha bai khubui chesta khaiwi onek unnoti khainani chesta khaikha. Prothom jeta sanai, chwng jeta khaikha, khaima to kwbangma samungno khaikha, kintu 5 bosorni samung ek, mane i srapsa bising sanani kuno sujok kwrwi. Tamo khe o kokno sanai je chwng bishes khe jara tamnai, hachwgo tongnai, bishes khe hapung hatai jara tongnai takhuk bukhuk, borokno unnoti khe tisanani bagwi, huk khainani bagwi jemon chubachu rwkha. Tei hapung hatai jara tongnai, bongno rubber bagan, bibhinno horticulture bai jukto khainani bagwi bepok uddog najakha. Ebong chwng o 5 bosoro tamnai, 20,980 poribarno rubber sathe jukto kora hoyese. Er age ekta bhul hoise, rubber bai jukto khaijakha, horticulture bai jukto khaijakha 11, mane horticulture mane kuwai, narikra ba ei je tamnai komola, ei somosto bai khe 11,694 poribarno jukto khaijakha. Tarpore chwng o jagao bishes khaiwi jara mai khainai, bongno bibhinno bhabe o jaga chubachu rwjakha. Chini ADC elaka 15-16 mon kani mai khaimani, bai khe 25-30 mon mai khaimani, aboni bagwi chwng chubachu rwkha. Mwkhwtwng thaikhe khainani bagwi bepok sekhane o jaga chwng chubachu rwkha. Tarpore Mala Phalguna Development Scheme bisingtwi wak rinai jara borokno chubachu rwui bes o jaga o borokni thani puisa ajinai jagano chwng kotor khai mankha. Tei tamnai mal mata hangpaio wak, musuk, tok, pun, takhum, bibhinno scheme ni bisingtwi chwng borokno jukto khai mankha. Jodio proyojonni tulanai ekebare birat wngkha songkha thik ya, kintu je mansak chwng ADC prosason torof theke chubachu rwna chesta khaikha. Ontoto pokkhe parani lama, tei kisa para bai tei kisa parani lamano songjog khainani bagwi lama o jagao it soling theke arombo khaiwi formation, metalling, carpeting theke arombo khaiwi bes kotokgulo lama chwng khai mankha. Ar twi nwngnani khetre chwng kotor je deep tubewell chini 128 ta ni bisingo 105 ta chwng i khai mankha. Kheto twi rinani obo bo chini 30 ta tongmani, tabuk porjonto prai 20 tar moto complete wngkha, obo bo chwng khai mankha. Jodio age kuno dino ei dhoroner scheme yago najakya, ei 5 bosor chwng scheme nawi twi nwngnani bebosta tei karbo khai kheto twi rinani bebosta chwng khanikta bwskango abo twlang thang mankha. Hapung hatai tongnai, garingo tongnai Nukhung Hamari Housing Scheme, abo khub borokni thani utsaho rwkha. Abo scheme khai chwng jara garingo tongnai garing kaham khainani bagwi uddog chwng. Tei Sikla Ham scheme ni bisingtwi chwng loan bank rwkha, chwng subsidy rwkha, 33 shotangso, tamnai 30 shotangso, 25 shotangso khaiwi loan rwui onek sikla rokno chwng tamnai sonirbhor wngnani khetre sahajyo khai mankha, sak sak bachanani khetre. Esara bishes khaiwi plumber theke arombo khaiwi hotel, tarpore restaurant, tarpore decorator, theke arombo khaiwi tailoring, ei somosto bibhinno scheme-e taklai bosore simi se prai 8 koti takani upor khoros khaiwi chwng khainani chesta khaikha. Scheme ni bisingo ta center ete 150 borokno chwng gari magna rwui o jaga jubok rokno chwng sonirbhor khainani khetre o jaga chwng samung humung tangwi mankha.